Apni khan sob ke good morning. Aji bujur la khobor koi dibo. Poila ase CAG India pra tu hoile Nagaland Horticulture Department khan pra bishi galat kura nahole tahan thik kam nakura tu dhuribo parise koa ase. Etu tu Mission for Integrated Development of Horticulture laga performance audit kura time te dhurise koa ase. CAG pra koise koa ase, moikhan la state government pra tu hoile MIDH laga scheme implementation kura 2014 aru 2020 majo te rupees 164.33 crore phelai kena ase koi. Hoile bi iman poisa phela la bawajud, etu la scheme implement kura la bawajud, enhancement of area production nahole productivity horticulture la crops te hua laga dikhia nai koa ase. Etu horticulture la bhitor te koa nishina kuntu tenga khan nishina coffee khan kisim kisim plantation laga kheti kam kura manu khan logote dikhi alag alag scheme te pra etu modot kuri kena kam kuribole te etu khan koa ase. Tahan pra koise koa ase, etu scheme tu hoile effectively utilize kura nai, nahole sob stakeholders khan pra etu utilize kura nai koa ase. CAG pra annual action plans khan tu hoile line service, seed nahole plantation material sub plan nahole district wise sub plan nakuri kena prepare kuri kena ase ena koa ase. Aro CAG pra etu bi janibo parise koa ase, planting materials tu hoile rupees 14.72 crore laga non accredited nurseries nahole local suppliers khan logote pra loi kena ase koi. Aro 841 beneficiaries majo te 400 beneficiaries khan tu hoile planting materials khan short pai kena ase ena koa ase. Aro CAG pra etu bi janibo parise koa ase, rupees 10.62 crore tu hoile suppliers logote advance payment dina ase koi, kuntu legal procedure pra nohoi na etu par kurina koa ase, kuntu nakuribo lage galat pra ena koa ase. Aro department pra rupees 12.14 crore tu hoile contractor logote bi hosa pra kam kurise na nai etu nasai na najani kena poisa di kena ase ena koa ase. Aro COE, Center of Excellence, kuntu 5 crore pra Yisemyong Mokokchung te banaise, etu bi private firm logote, private company logote lease kuri di kena ase ena koa ase. Aro 4 crore Centers of Excellence Phek, Tuensang aro Dimapur te banabole dia laga, etu tu Government of India laga approval naloi kena, nahole tahan ke nahudi kena divert kuri di kena ase ena koa ase. Matlab, etu 4 crore Phek, Tuensang aro Dimapur te Centers of Excellence banabole dia poisa tu alag jaga te tahan pra pathai dina ase, jabole dina ase. Nahole etu khan tinta districts te banabole la puli tu alag jaga te jabole di kena ase ena koa ase. Aro CAG pra etu bi janibo parise koa ase, rupees 11.44 crore tu hoile post harvest management bhitor te pra beneficiaries khan logote kuntu bi legal procedure nahoi na nakuribole laga galat kuri kena iman di kena ase ena koa ase. ADC Pfutsero pra public logote inform kurina koa ase, kuntu etia two lane road construction Kohima aro Jessami Road National Highway 29 te kam jai ase. Tate kam kuribole nimite 1st of April pra loi kena rati 8 baji pra phujur 6 baji majo te 30 days nimite rasta tu bon thakibo ena koa ase. Etu nimite etia etu la rasta te berabole thaka khan tu Razeba Market Junction pra Jessami laga rasta tu lubi ena koa ase. Nagaland Pradesh Congress Committee laga President K Therie tu resign kurise ena koa ase. Recently election te koa nishina tahan bishi bia pra perform kurise. Khali ekta jaga te contest kurise hoile bi tate bi tahan jitia nai, girise. Etu piche tai moral ground te pra naam phelaise ena koa ase. Aro notun NPCC laga president hoile S Supongmeren Jamir ase ena koa ase. Report hisab te koa ase, moikhan Nagaland te RTI applications thalia tu hoile bishi kamti hoina jai ase ena koa ase. Kuntu right to information koi, etu pra etu misuse kura, ulta fulta ki kura department pra, government pra, etu khan janibo pari ase through etu pra right to information. To etu kamti kurina jai ase koa tu etu bia ekta ase moikhan Nagaland te. Hoile bi poila 2015-16 te bishi thakise koa ase, hoile bi etia ekdam giri jai kena ahi ase koa ase. 2020-21 te toh khali 1548 thakise koa ase. Aro etu laga age te tu 2688 thakise koa ase. Aro 2015 aro 16 te tu hoile 4526 thakise ena koa ase. To etia bishi kamti kamti hoi kena ahi ase ena koa ase. Etu 2020-21 te 1548 RTI applications file kura tu directorates khan highest receive kurise koa ase 45%, aro etu piche te districts 33%, secretariat 16 aro alag units khan 6% receive kurise koa ase. District wise RTI applications receive kura la 2020-21 te Phek tu hoile top te ase koa ase 110. Etu piche te Dimapur, etu piche te Mokokchung, Mon, Zunheboto, Tuensang, Kohima, Kiphire, Peren, Longleng. Etu khan te applications khan receive kurina ase koi numbers khan bi dina ase. To etu sob tu khobor tu aro di kena ase koi ase. RTI file kura hisab te hoile bi bishi giri kena ahi ase koi ase poila compare kura time te. Assam la Golaghat te jaga le bishi manu para mili kena leopard ke mari kena morai dina ase koi aro kati kena mati te bi rapai di kena ase koi ase. Etu janwar para tu hoile ekjon maiki ke attack kurise koi ase. Etu maiki ke bachabole kosis kura time te aro duijon manu ke bi jakham pai dina ase koi ase. Etu piche te khosa uthi na mari kena mihen kuri kena mati te rapai di kena ase ena koi ase. National Crime Records Bureau, NCRB laga data hisab te koi ase, moikhan Nagaland te 2019 aro 2021 majot te bacha khan laga against te galat kam kura tu bishi uthi kena ase ena koi ase. 140 cases registered kurina ase koi, tate 22 manu khan convicted hoise koi ase, yani etu khan judge para galat kura laga tu dhuribo parise ena koi ase. Uttar Pradesh laga ekta mall te ekjon maiki employee tate housekeeping te kam kura manu ase koi. To takhan laga security guard para hi, tate mall te kam kura security guard para hi gun point te para bunduk rakhi na thake rape kuri dina ase ena koi ase. Etu la connection te tinjon ke book kurise koi ase. Ekjon para galat kurina ase hoile duijon para etu mota ke ekta ke support kurina modot di kena ase ena koi ase. Police khan para koi ase ekjon ke bi nacharibo ena koi ase. Government laga body para koi ase etu bar India te untimely rains, barish tu time te nohoi na, misha mishi time te aha nimite 20% nishina mango la crop tu hoile damage kuri dishe, biya kuri dishe ena koi ase. Puducherry laga assembly para tu hoile takhan union territory ase etia, etu full statehood dibo nimite ekta resolution unanimously pass kurishe koi ase. Takhan para etu para 14 time resolution pass kuri ase koi ase. Takhan ke etu full statehood dibi koina. Hoile bi etia tak bi takhan ke dia nai. AAP laga chief aro Delhi la chief minister Arvind Kejriwal para tu hoile allege kuri ase, tahan la party leader aro purana laga Delhi education minister Manish Sisodia ke tu hoile BJP khan para gun point te para koi ase, bunduk rakhi na apni jail jabo na BJP logote ahibo, eneka koishe koi ase. Etu nimite tai tu jail jaishe ena tai koi ase. Tai koi ase ED aro CBI para tu hoile Manish Sisodia laga matha te bunduk rakhi na apni jail te jabo na BJP logote jabo eneka hudi kena ase ena koi ase. Aro kuntu tai para PM Narendra Modi laga degree tu hoile reveal kuribi koina RTI Act laga bhitor te para hudishe. Etu la opor te Gujarat High Court para tai ke 25,000 para fine kurishe. Etu thik nahoi, PM Modi laga degree dikhabole kam nai koina. Etu la opor te tai para koi ase, illiterate PM thakia tu, likhia puria nathakia Prime Minister kura tu bishi khatra ase, bishi danger ase eneka tai para tu koi ase. Himachal te bishi biya para snowfall hoishe koi ase, baraf girishe koi ase. Etu para 11 nishina rasta khan bi, gari rasta khan bi bon kuri kena ase ena koi ase. UK tu hoile Indo-Pacific Trade Bloc te join kurishe ena koi ase. European Union te para officially tai khan 3 saal hoishe koi ase olai ja. Etu piche te the Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership, CPTPP koina, etu tu hoile free trade agreement 11 countries majot te thakishe koi ase. Tu hoile 21 months nishina negotiations kura piche te UK laga sobse dangor trade deal ase eneka koi ase. Etu poila 11 countries khan tu hoile Australia, Brunei, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore aro Vietnam thakishe koi ase. Etia UK bi tate join kurishe koi ase. Apni khan dikhibo pare etu la video tu hoile kuntu ajikali Ukraine te bishi biya para war jai ase aro particularly Bakhmut laga city te war jai ase. To tate Ukraine laga sipai khan para Russian laga storage site, Russian laga sipai khan laga saman khan ki ki rakhia jaga tu hoile urai dia laga ase ena koi ase. Goa laga chief minister para ekjon 10 saal laga mota bacha para tai laga tinjon sathi kun khan tu hoile pani te muribole thakishe hoile bi tai para bachaishe. Etu manu logote 1 lakh reward dishe ena koi ase. US laga ekjon school principal para tu hoile chor kura manu, conman, thuka thuki kura manu para tai Elon Musk dunia laga sobse dhon manu ase ena koina thukai kena ase. Tai ke phoslai kena ase bishi deri kotha kurna. To asha kurna tai para school fund te para 82 lakh nishina dina ase koi. Tai tu dunia la sobse dhon thakishe. Tai para bishi fund tu hoile dibo wala ena bhabi na. Hoile bi asol manu nai na thuka manu para tai ke thukai na thakishe. Etu bishi tai tu principal te para charibo lagishe koi ase. Tai koishe koi ase, tai tu bishi smart ase koina. Hoile bi tai kinaka phasishe kobo na pare koina. Etu nishina manu likhia pura thakia khan bi phasi etu nimite moi hodai koi thaki ena te bachi na thakibi koina. Rajasthan te jaga le bishi gari dangor ekta aro gari choto taijon ake para lagia baji kurise koa ase. Tate panchjon manu ke morai dise koa ase. Apni khan dikhibo para etu la video tu hoile jaga le Uttarakhand te ekta bus 27 nishina passengers khan bukhi na giri kena pani te khusise koa ase. Hoile bi manu morai laga na hoile jaga bala tu report hua nai. NASA para tu hoile moon to Mars office set up kurise koa ase, khulise koa ase. Mars te first humans khan, manu khan Mars te poila pathabole tahan etia kam tu chalu ase. To etu nimite moon to Mars laga office bi banaise koa ase. Russia para tu hoile koa ase, kuntu time para US laga reporter ekjon ke arrest kurise, tai para etu khobor khan bhitor te para loi kena US logote di ase koina. Etu piche te koa ase, foreign laga journalist khan tu Russia te kam kuribo pare, eku nahoi ena koa ase. Hoile bi etu manu tahan para kuntu dhurise, etu laga against te khali claim kura laga hi ase ena koa ase. Tahan para eku evidence dia nai, na hoile evidence nai tahan logote ena koa ase. Aji bujur la khobor eman la thakise, moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.